Apalagi maaf, sebulan lebih sampai 3 bulan sudah kita sama-sama membahas kitab ini. Jangan behutang pun, jangan behutang pun. Mun handak behutang jua, behutang sejuta bayar 500. Ingat jua kah pian saksinya berataan? Nah, sekarang zaman di mana keadaan seperti ini, ayo, utang wajib dibayar, duit dada. Apa nang digawi? Apa nang diamalakan? Idza waqa'atil waqi'ah. Akhirnya pusang. Akhirnya sakit hati. Inilah dunia. Kita kada takutan miskin. Bahkan Rasulullah berkata, "Aku tidak takut umatku miskin. Aku tidak khawatir umatku miskin." Ketika subuh Nabi berbagi harta rampasan perang, subuh itu betuyuk urang datangan, tahu pang cagar babagi duit. Nya kaitu ai mulai bahari jua sampai wahini. Bila sudah babagi duit subuh, kupi kah lawan roti pisang, lo banyak aja tah. Jadi mun handak mambanyaki urang samahyang subuh tu gampang. Tukarakan nasi bungkus. Duit 10.000 atau 50.000, lakas tu urang turunan. Zaman Nabi. Jadi Nabi imbah sembahyang bewirid bebalik. Banyak urang di belakang. Aku tidak takut kalian fakir. Bahkan yang kukhawatirkan, an tubsata alaikumud dunya. Kalian diberi dunia yang banyak. Diberi, diberi, lalu kalian jatuh cinta. Akhirnya manakala jatuh cinta, handak memiliki dan harus dapat. Handak memiliki, harus dapat. Handak memiliki, harus dapat. Kalau sudah handak memiliki dan harus dapat, barabut. Sedangkan dunia ini bendanya halus, kecil dan kada banyak. Setiap orang nang sudah barabut, asalnya bakawan jadi bakalahi. Asalnya akrab jadi masing-masing menjalankan pikiran masing-masing. Kenapa? Unda harus dapat, kawan sikong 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 unda harus dapat. Karena sudah patuh nyaman. Dan unda harus dapat, unda harus dapat, unda harus dapat. Bila kada dapat, awas, kawan terdahulu dapat, didoakannya, "Ya Allah, mampus." Karena berabut. Aku, kata Nabi, tidak takut kalian fakir. Buka hadis. Aku yang malah khawatir kalian dinyamani dengan dunia. Mbah sudah nyaman, neh, hari ini. Mun sawat kena gula kadada, iwak kadada, pisang kadada, kucup susu bini ai lagi pengantin ai. Pina mambil berkat. Intinya bukan masalah itu. Intinya kita kada takutan fakir. Dan Nabi pun mengatakan, dengan fakir kalian tenang. Karena hidup kalian kada disuruh kejar mengejar. Hidup kalian kada berabut. Urang dapat syukur, urang kada dapat sudah ai didoakan mudahan dapat. Seorang dapat syukur, seorang kada dapat sobar. Masya Allah. Oleh karena itu, begitu juga penyakit. Kita kada takutan penyakit. Nang kita takutani imbah datang penyakit ini lawan Tuhan kaya apa? Bepikiran negatif kah? Bepikiran jahat kah? Tuhan, kenapa ulun didatangkan penyakit? Nyawa banyak dosa, bungul ai, jar Tuhan. Kita kada takutan fakir. Kita kada takutan miskin. Kita kada takutan penyakit. Tapi nang kita takutani imbah miskin tu nah kaya apa hidup. Bilanya pusang, sakit hati, berarti ada hubbud. Indah tepisah sugih. Lalu kada kawa ai maamalakan syukur, lalu kada kawa ai maamalakan sabar. Nah, mudah-mudahan kita doa sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita, ujar urang wahini, optimis. Masyarakat kita Banjar terutama tetap kerja dunia seadanya. Dapat alhamdulillah, kada dapat beranai. Kenapa mampu diam? Karena ngerti. Ngerti apa yang dimengerti, pasti ada hikmatnya. Pasti ada baiknya. Pasti ada alasan yang bagus. Dari siapa? Dari Allah. Apa bentuk alasannya? Walaupun kita kada mengerti. Kasihan orang-orang saleh yang dikubur. Kasihan orang-orang saleh yang ada di dunia, di alam semesta. Mereka kada mahayakan kepakiran kita. Mereka kada mahayakan penyakit yang mengena diri kita. Mereka menghayaakan kalau sudah pakir kaya apa lawan Tuhan. Kaya apa lawan Tuhan mun sudah garing. Gurunum-gurunum kah kada kah? Pusang kah kada kah? Sakit hati kah kada kah? Itu yang membuat pikiran mereka kadang-kadang siang malam berdoa. Bahkan kalau wali-wali dahulu manakib dan riwayatnya, urang garing sidin garing, kada sembuh garing sidin kecuali semua orang sembuh dulu. Kenapa? Mahayaakan. Bukan garingnya yang dihayaakan semata. Takutnya nih garing bemamai. Takutnya miskin bemamai. Gerunum, gerunum. Mbah kadada duit hamuk. Tapi bubuhan Banjar nih senyum aja. Patuh kada beduit jua. Jadi nyaman. Coba patuh bisi duit lo kada nyaman. Nah, ini patuh kada beduit jua, santai ya. Kaya di majelis, alhamdulillah datang, tuntung bulik, paling aqua dapat roti, kadada bemakanan kada papa jua, tebiasa sudah. Jadi bila acara, lalu kadada bemakanan, kada tumbur buhan jamaah nih. Kadada nang bungul banar aja. Kadada, kanapa ya tabiasa sudah. Gara-gara tabiasa kada bemakanan, jadi kada papa. Santai aja muhanya, muha ikam jua. Nah. Mudah-mudahan. Jadi ilmu nang bermanfaat tu apa gerang? Ilmu nang kada bercampur racun hubbud dunia. Itu aja. Jadi handak maamalakan syukur lah, kawa, asal jangan ada hubbud dunia. Kawa lah handak maamalakan sabar, kawa, asal jangan ada hubbud dunia. Kawa lah maamalakan ikhlas, kawa, asal jangan ada hubbud dunia. Nolongi orang, kada maharap apa-apa, memang kadada kepentingan. Jadi nolongi orang supaya orang senang, supaya orang bahagia, tidak ada kepentingan pribadi, supaya bulik kembali ke diri sendiri. Itu ngarannya hubbud dunia. Selama kadada hubbud dunia, insya Allah kawa ikhlas, syukur, sabar. Apa arti hubbud dunia? Harus dapat dunia, harus. Mau kada mau. Ada bubuhan kita ini kan bacari jua, tapi bila dapat syukur, bila kada dapat pang beranai. Santai aja. Bila kada kawa nukar gula, beranai, kada kawa sekilo setengah, kada kawa setengah seperapat, kada kawa seperapat, seperapat bagi dua. Santai aja, kada kawa jua nukar gula, baju panas ngilu kuku. Kada usah begula. Kopi-kopi pahit. Nah, bakawan setumat lawan jin. Artinya kada masalah kaitu nah. Kada gerunum-gerunum. Yang dibahas sini bukan miskinnya, tapi gerunum-gerunumnya. Kenapa orang tu kada kawa besabar? Inya hubbud dun. Kenapa orang tu kada kawa bersyukur? Inya hubbud dunia. Kenapa orang bila menolongi pasti ada untingan? Karena hubbud dunia. Kenapa jadi sembahyang di tengah orang banyak? Hubbud dunia. Kenapa jadi bila seronganan, ya Allah, ahad, acu sembahyang. Tapi bila di tengah orang banyak, Bismillahirrahmanirrahim. Wow, baunggat banar. Sampai ayatnya gin Yasin. Kenapa? Hubbud dunia. Kada kawa maamalakan ikhlas. Kenapa? Hubbud dunia. Apa arti hubbud dunia? Handak nyaman hidup di dunia. Apa arti handak nyaman? Harus nyaman. Apa arti harus nyaman? Kada handak sakit dan kada handak memahami sakit. Sedangkan di dunia sini pasti ada sakit. Kalau kada sakit, kada dunia ngarannya. Kalau kada macet, kada Jakarta ngarannya. Maka bilang ngaran dunia tu sakit. Kada ada nang nyamannya. Cuma inya ada hakun, tapi inya di padang bala, di padang sakit, lalu ai hidup pusang. Ad-dunya daru balwa. Inya kada handak bala, inya kada handak musibah, karena inya sudah tacintai nyaman. Perasanya inya handak nyaman tu berhasil. Perasanya inya kada dapat bala tu berhasil, padahal gudang yang dimasukinya daru balwa. Mudahan kita Kalimantan Selatan tetap kawa maamalakan ma'rifat, syukur dan sabar. Jangan sampai kita gara-gara hubbud dunia kita kada kawa maamalakan syukur, kada kawa maamalakan sabar, kada kawa maamalakan ikhlas.